Koktisalo Ambassa Betbagan amchaio vehicle checking o achugwi WB08B3211 marini khungsa Honda City malkhungo manjakha 16 packet siddhi kwran. Phiyaba police no nukheno malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhungni driver. Oboni bagwi kebono romwi manliya Ambassa thanani police. 16 packets bisingo tongo 20 kg siddhi kwran. Hatio oboni hati dor lakh kainwi suk wngnai hwnwi sakha Ambassa thanani police. Kok hwnkhe actually chwng to yang Ambassa thana ni phailaikha, hwnkhe ro naka point Betbagan, Ambassa Dulubari Betbagan iro je naka party ekta chwng suspect wngkha, kaisa gari phaimani obo Honda City, Honda City gari phaikha, hwnkhe ro batha rikha, hwnkhe suspect wngkha, hwnkhe nailaikha, nailaikha, hwnkhe no driver no dicky rok khulok rikhe driver er moito khar thangkha, khar thangkha, hwnkhe ulo o tere chini senior officer rok no khobor rwlaikha, rwlaikha, wngwi phaikha, phaiwi ba no tere abo khulogwi naikha hwnkhe abo gaja mankha ta. Onuman abo 20 kg rok mano. ডেলির জন্য চেক করছিলাম, এবং কোনো একটা গাড়ি এসে, কার, হন্ডা সিটি, আগরতলা দিক থেকে আমবাসা দিকে যাইতেছিল। নাম্বারটা হচ্ছে WB08B3211। এটা একটা সাসপেক্ট হয়েছিল, নিচে বডির মধ্যে কিছু দেওয়া আসতে হবে। তো আমরা চেক করি, চেক করার সময় ড্রাইভারটা পালিয়ে যায়। তো আমরা ইতিমধ্যে আমরা আমাদের এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের স্যাররে আমরা ফোন করি, ফোন করে করে আনাই এখানে। ওনার সামনে আমরা গাড়িটা ব্রেকআপ করি, চেম্বারের মধ্যে পাওয়া গেছে টোটাল 16টা ছোটো ছোটো প্যাকেট, প্যাকেটের মধ্যে 20 কেজি, 20 কেজি গাঁজা পাওয়া গেছে, যার বাজার মূল্য 2 লাখ টাকার মতো। টান দেন শ্বাসটা। Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo haikheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.